De gaunz eensje Wajch om tofrädne Menschen sennen, es wan wie Ekj wudd jleichen, ons Program es een kjlien bät aundasch vondoag un daut sajcht een Deel, daut woat een kjlien bät lenja sennen un de Kjinja sent hia bennen un dee sent een bät leichta, soo daut dee kjennen nich lang sitten, nich? Oba jie kjennen vondoag lang sitten, right? Stot mol eemol opp. Por favor. Dreit mol eemol gaunz enne Rund un bekjikjt junt mol dise Grupp. Gaunz enne Rund, gaunz enne Rund. Dreit, dreit rom. Dankscheen. Jie kjennen junt dolsaten. Waut saj jie? Schmocke Menschen. Waut saj jie? De Kjoakj. Waut saj jie? Dankscheen, Ben. Waut wia daut? Väl jrata to buen, right? Jo. Jo, daut wudd wie een poa Joa nich jedocht haben, nich? Waut saj jie? Menschen, waut saj jie? Dankboare Hoaten. Leew sitt hia irjentwua. Waut saj jie? Menschen, jo. Jie sent aula rajcht. Waut sajen aundre von junt? Ekj hab eene Froag vondoag fa aule von ons. Un ekj wensch, du wurscht de Auntwuaten fa die, bloos wiels ekj well han, du saust äwa dit denkjen. Waut moakt eene feine Kjoakj? Waut moakt eene feine Kjoakj? Hast mol äwa jedocht? Waut moakt eene feine Kjoakj, wan wie een feinet Jebied han, wan wie sea väl Menschen han, wan wie sea väl niee Menschen han, wan wie sea väl Jelt jäwen, wan wie sea väl Endanissen doonen ooda moaken, wan wie daut baste Worship Team han, wan wie feine Pastor han. Waut moakt eene feine Kjoakj? Leew. Ekj well junt gaunz kort sajen, waut nich eene feine Kjoakj moaken deit. Un daut es, wan doa eene Häad Menschen toopkomen un ondankboa sent fa waut dee nich han, un enne Städ dankboa sent fa waut dee han. Okay? Daut moakt nich eene feine Kjoakj, wan wie eene Häad von Menschen sent, waut doa jleewen, daut wie han ons aules vedeent, wan wie soo goot sent. Daut moakt nich eene feine Kjoakj, wan wie toopkomen un jleewen, daut ekj jenn die daut nich, wiels ekj wudd daut han sullt han, wan ekj aul jeschauft aus du. Daut moakt nich eene feine Kjoakj, wan wie ons aunkjikjen, aus du best nich gaunz soo fein aus ekj, wiels ekj hab lenja jejäft un jeschauft. Daut moakt nich eene feine Kjoakj, wan wie ondankboa sent, wiels waut wie dan doonen, es wie stonen un kjikjen, waut de aundra haft, un wie wenschen, wie hauden daut. Wie kjennen dän aundren nich daut jäwen, waut dee haft, wiels ons traft daut, ons wudd daut han sullt trafen. Wie kjennen nich eene feine Kjoakj sennen, wan wie ondankboa sent, wiels dan sent wie ons oneenich un wie doonen rechten, du wurscht han sullt dit doonen un jant doonen, om een bätra Mensch sennen. Ondankboa sennen moakt nich eene feine Kjoakj. Okay? Oba eene feine Kjoakj moakt dit, un ekj wensch, jie wudden junt dit irjentwoo en jun Vestaunt loten nenn, waut maun daut jesajcht, nenn sennen, nenn brennen. Dit moakt nich bloos eene feine Kjoakj, dit moakt eene butajeweenlich goode Kjoakj. Eene Grupp von vebroakne Menschen, dee doa aunerkjanen, daut see sikj nuscht vedeent han, oba doch ut Jnod aules jekjräajen han. Eene Grupp von vebroakne Menschen, wie aunerkjanen, daut wie sent vebroaken. Wie han nich, waut wie han, wiels wie soo goot sent. Wie han nich, waut wie han, wiels wie soo väl Goodet jedonen han. Wie han, waut wie han, un wie aunerkjanen daut wäajen de Jnod Gottes. Okay? Un Gott haft Äwamoten jejäft. Un wan ekj daut weet, daut ekj mie daut nich vedeent hab, wan du daut weetst, daut du die daut nich vedeent hast, dan kjenn wie ut dankboare Hoaten, wie kjennen jäwen, wie kjennen schaufen, wie kjennen, enne Städ ons om sikj rechten, enne Städ ons om sikj dividing ooda utenaunda spoolen, dan kjenn wie ons säajnen, wie kjennen ons halpen. Un daut es waut eene goode Kjoakj moaken deit. Eene Grupp von vebroakne Menschen, waut doa weeten, see sent jerat derch de Jnod Gottes. Un aules waut wie haben, daut hab wie nich wiels wie daut vedeent haben, daut hab wie wiels Gott ons daut jejäft haft derch siene Jnod. Un ekj sie dankboa. Ekj sie sea, sea dankboa, wan ekj denkj aun Läwens Kjoakj. Nu, ekj well junt een bät challengen vondoag un, woo maun daut jesajcht, aunspornen. Un ekj well junt een Reto jäwen. Wan du kust die rating, wan du kust die auntieekjen, woo dankboa ooda woo tofräd du em Derchschnitt em Läwen best, woo wurscht du hanschriewen? Wan du wurscht die een von dise Nummasch jäwen, du wurscht sajen, ekj sie een 3, ekj sie een 7 ooda een 10, woo wurscht du die hanschriewen? Woo tofräd, woo dankboa best du aus Persoon em Derchschnitt? Nu, nich no dien Noba kjikjen, uk nich no diene Fru denkjen, ooda dien Maun denkjen, ooda diene Kjinja, ooda diene Mama un Papa, because dee weet, wie sea goot, woo wie doa han wudden, right? Mama, dee wudd gaunz hia hankomen, Papa wudd gaunz doa hankomen, un miene Sesta, dee wudd doa wiet aun jane Sied komen, wan doa noch mea Nullen wieren, dan wudd wie dee doa han, right? Wie weeten, woo wie de Menschen han wudden. Mien Boss wudd wie noch wieda raufsaten, right? Woo wie de Menschen han wudden, waut wie met toop schaufen aule Dach, daut weet wie goot. Oba ekj well nu han, du saust nich fa dee Menschen horchen, du saust fa die selfst, gaunz, gaunz auleen fa die. Wan du wurscht honest sennen, oprechtich sennen met die, woo wurscht du die hanstalen? Woo tofräd ooda woo dankboa best du em Derchschnitt en dien Läwen? Un ekj sie secha, daut doa nich eena von ons, wäa ons nich wudd doonen rating, aus woo goot daut em Läwen jeit. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Wie wudden ons aula doonen rating, aus woo de Omstend sent. Wan Dinja sea fein schaufen, dan wudd wie noch wiet no bowen sennen. Wan Dinja nich sea fein schaufen, dan wudd wie noch wiet unjen sennen, right? Wan wie oprechtich sent. Nu, wie proowen eenjemol, mau rajcht wan Dinja nich goot schaufen, dan proow wie dankboa to sennen, oba daut helt eenjemol nich sea lang väa, deit daut? Wie weeten, woo wie ons wudden hanstalen, un waut ekj vondoag zemorjes well doonen, un ekj well han, jie sellen jeneiw no dit horchen. Ekj well ons aunspornen un sajen, ekj wudd die jleichen to challengen un sajen, wuarom wurscht du die nich mol väanämen, de gaunz dankboaschte Persoon to sennen enne Stow? Wuarom wurscht du die nich mol selfst väanämen, sajen, ekj woa de gaunz dankboaschte Persoon sennen en miene Famielje? Rom ons Desch. Wuarom wurscht du die nich mol challengen, sajen, ekj woa de dankboaschte Persoon sennen opp miene Oabeitsstäd? Ekj woa de dankboaschte Persoon sennen em Bereich en Läwens Kjoakj. Stalt junt mol väa, wan daut onse Enstalunk wia, daut wie proowen Menschen, woo maun daut jesajcht, uttodanken, ooda wie sent soo dankboa. Un de Woarheit es, daut es eene Mentality, daut es een Wajch von denkjen. Jie haben veleicht aula mol dise Jeschicht jehieet von disen kjlienen Benjel, waut de Chicle vekauft, ha jie? Dis kjliena Jung, dee sett buten opp de Gauss un dee haft emma eene Doos un dee Chicle vekjeepen. Un doa moved een niea Maun en de Staut nenn un dee deed emma aum Zemorjes rannen. Un soo dee rant von de Gauss, dan bejäajent dee disen kjlienen Jung doa un de kjliena Jung, dee helt am opp un dan sajcht dee: "Ekj doo Chicle vekjeepen." De Maun, dee helt doa stell. Un dan sajcht dee: "Mie jankat nich een Chicle, daut schauft nich sea goot, wan ekj ran doo een Chicle kjeepen." Soo, woo dia sent de Chicle? Un sajcht dee: "5 Pesos." Soo, dee jeft am 5 Pesos un sajcht dee: "Ekj well nich een Chicle nämen, du kaust daut Jelt doawäajen han." Un dan rant dee wieda. Näakjsten Dach, dan rant dee un dan bejäajent dee dän Jung doa wada. Un dan well dee dän wada een Chicle vekjeepen, dis Maun well kjeent, dan jeft dee dän wada 5 Pesos un sajcht dee: "Ekj well kjeen Chicle, kaust daut Jelt han", un rant dee fuat. Un näakjsten Dach wada un wada, un daut deed dee fa eene lange Tiet. Dee rant bloos emma doa verbie, schmitt de 5 Pesos nenn, dee bejreessen sikj un dan es dee wajch opp wieda ran. Daut haft hee fa Moonaten jedonen. Mau eemol een Dach zemorjes dan, un daut haft hee sikj aul aunjewant, bloos dee 5 Pesos enne Fupp stoppen, dee doa nenn schmieten un doa verbie ran. Een Dach zemorjes dan deed hee wada daut selwje, dee nemt sikj siene 5 Pesos, dee moakt sikj reed un rant wada. Un aus hee bie dän kjlienen Jung aunkjemt, dan schmitt hee dän 5 Pesos doa nenn un bejreesst dän. Un dan schricht de kjliena Jung dän hia aun un sajcht: "Wacht mol bät." Un dan kjemt de Maun trigj un sajcht: "Waut es loos?" Un sajcht: "De Chicle sent oppjegonen." Dee sent nich mea 5 Peso, dee sent 7 Peso. Nu, soont wudd wie kjeenmol doonen, nich? Wan, dee haud sikj daut Jelt sowieso nich vedeent. Dee haud noch kjeenmol een Chicle doa rutjenomen, dis Maun. Dee haud am aules jejäft fa frie. Oba nu haud dis Jung, un ekj well han, jie sellen daut horchen. Je lenja Dinja fein schaufen en ons Läwen, un je lenja wie aules han, waut ons fält, je dolla, wan wie nich oppaussen, woa wie en mentality, en Denkjen utfoaren, daut wie met eemol jleewen, wie han ons daut bloos vedeent. Eene feine Kjoakj han, eene feine Oabeit han, eene feine Famielje han, daut es bloos wäajen, ekj hab mie daut vedeent. Un dan met eemol dan schauft daut nich, dan met eemol dan schaufen Omstend nich soo aus waut wie dee wudden jleichen, dan sent wie ontofräd un ondankboa, because see sullen bäta schaufen. Ekj sull mea han. Right? Un ekj doo vondoag uk to junt, ekj feel mie uk schuldich to junt von dit vetalen, because jie doonen uk nu dit jäwen, jie han aul jejäft, soo doawäajen woa ekj von dit vetalen. Because ekj well han, jie sellen nich doonen jäwen aus waut wie junt schlemmen, daut es kjeenmol onse Idee. Oba dankboa to sennen fa de Dinja, waut wie han, es grulich sea wichtich. Oba daut es noch wichtja, dankboa to sennen, wan wie de Dinja nich han, waut wie brucken, ooda waut ons fält, ooda waut ons jankat. Okay? Because eent von de Dinja es een Utkom, daut aundre es een choice, daut es eene Entscheidunk. Wan aules em Läwen schauft, soo aus ekj un du daut wellen, dan kjenn wie leicht dankboa sennen. Wan nuscht em Läwen soo schauft, aus waut wie daut wudden jleichen, dankboa to sennen, oba daut es eene Entscheidunk, waut du un ekj moaken doonen, daut wie doano kjennen dankboa sennen un daut wie sellen ons lieren een dankboaret Hoat to han. Un daut sent twee veschiedne Dinja, okay? De groote Challenge es eenjemol dit, wan ekj to ons saj, wie wellen de dankboaste Persoon en de Stow sennen, dan doo wie fuaz romkjikjen un sajen, oba ekj kaun nich soo dankboa sennen aus jana, wiels miene Famielje schauft nich soo fein, ekj kaun nich soo dankboa sennen aus dee, wiels miene Arnt es nich gaunz soo fein utjekomen, ekj kaun nich dankboa sennen aus jana, soo dankboa aus jana, wiels ons Marriage schauft nich soo fein, ooda doa sent dusent Uasoaken, wuarom wie nich kjennen dankboa sennen. De aundra haft daut emma bäta, right? Daut es een Mentality, daut es een Denkjenproblem, waut wie han. Dankboa to sennen haft niemols to doonen met waut wie han ooda nich han. Oba daut haft emma to doonen met waut wie entscheiden un waut wie entscheiden to denkjen en ons Läwen. Okay? Un daut es wichtich, daut wie ons daut lieren, aus wie väl han, aus wie weinich han, to denkjen, daut aules, waut wie han, daut es derch Gott siene Jnod. Wie han daut nich, wiels wie ons daut vedeent han, wie han daut, wäajen Gott es goot jewast to ons. Nu, ekj well ons een Tekst met junt läsen vondoag un ekj wudd jleichen, daut jie june Bibeln doa nämen, wan jie jlikj access han doatoo. Filippa Kapitel 4, daut es een sea, sea feina Tekst, waut ekj wudd jleichen, noch bosich met junt derch to gonen, een poa Varschen to bekjikjen. Paulus sajcht es dit. Bloos daut jie weeten, dee haft von Jäwen vetalt, dee haft von Jelt vetalt, dee haft von aule Dinja vetalt, un daut es waut de Kontext doavon rät. Dan sajcht hee Varsch 11: "Ekj räd nich, wiels mie daut aun waut fält. Ekj räd nich, daut wiels mie waut fält", sajcht hee. Soo Paulus moakt fuaz kloa, dit waut ekj to junt sajen well, daut doo ekj nich wäajen jie sellen mie waut jäwen. Okay? Daut es de Idee, waut wie eenjemol han, nich? De Kjoakj fält daut Jelt un Gott fält daut Jelt un aule dise Dinja, soo wie motten jäwen, because dee schlemmen doa. Paulus moakt sea kloa, dee sajcht: "Ekj räd nich, wiels mie waut fält." Oba dan sajcht Jesus dit, dee sajcht: "Ekj hab jelieet", un dit es eene Enstalunk. Dee sajcht: "Ekj hab jelieet, tofräd to sennen, woo emma mie daut jeit. Ekj weet, woo daut es, jedeemootijcht to woaren un woo daut es, von aules to han." Soo Paulus haft de Erfoarunk, aun eene Sied to sennen, uk aun de aundre Sied to sennen. Dee wia mol famous, dee haud mol aules, oba nu met eemol es dee doa, wua dee nich aules haft, waut dän jankat, nich aules, waut doa scheen jeit, soo to sajen. Un ekj well han, jie sellen dit moakjen, dee sajcht: "Ekj hab jelieet, tofräd to sennen, woo emma mie daut jeit." Jleew jie, es daut mäajlich, daut wie kjennen tofräd sennen un dankboa sennen, woo emma daut jeit? Un wie wudden sea boolt sajen: "No, daut es onmäajlich." Wiels doano, woo väl wie han, ooda doano, woo sea wie jleewen, wie jesäajent sent, doano kjenn wie dankboa sennen. Wan ieescht Dinja nich fein schaufen, dan jleew wie, wie kjennen nich dankboa sennen. Un Paulus sajcht, hee haft jelieet, tofräd to sennen, woo emma daut jeit. Okay, un ekj saj junt ieescht, daut es een Dinkj, dankboa to sennen fa de Dinja, waut wie han un waut doa goot schaufen. Daut es een gaunz aundret Dinkj, dankboa to sennen, wan wie de Dinja nich han, waut wie jleewen, wie sellen han. Oba no disen Varsch nu, wan jie daut doa moakjen, daut Wuat, daut sajcht, dee haft sikj daut jelieet. Soo daut meent, daut Paulus wia nich emma soo staut. Un daut meent, daut du un ekj sent uk nich emma soo staut. Wist jie daut, daut doa kjeen Mensch jebuaren von ons met dise Gow von bloos dankboa to sennen? Doa es kjeena von ons jebuaren met dise, woo mott ekj sajen, met dit en ons bennen, daut wie bloos dankboa sent. Saj mie een Kjint em Läwen, waut doa kjlien es, waut doa een Baby es, un jie dän fuatnämen, waut dee hieren well, daut dee nich bloos woat schrieen. Okay? Nu, ekj hop, wie doonen dee daut lieren, daut dee nich schrieen, wan dee ieescht nich daut kjrieen, waut dee wellen. Oba kjliene Kjinja, wan dee nich Lutsch kjrieen, dan brellen dee. Right? Some dan noch, wan dee 40 un 50 sent. Oba kjliene Kjinja, dee sent ondankboa fa waut dee nich han. Oba dee sent dankboa fa waut dee han, aul dankboa. Dee jeit bloos scheen, daut dee nu daut han, waut dee han, right? Ekj kaun lutschen, jeit mie scheen, nu ekj nich lutschen, mau ekj brell. Wie Menschen sent nich bie Natua ut bloos dankboare Menschen. Paulus sajcht, ekj hab mie daut jelieet. Ekj hab mie jetraint. Ekj hab mie väajenomen, ekj hab choice jemoakt un ekj hab daut äwa un äwa un äwa un äwa un äwa jedonen. Aus ekj aules hab, waut mie fält, aus ekj aules hab, waut mie jankat, aus ekj nuscht hab, waut mie jankat, ekj hab mie jelieet, dankboa to sennen. Ekj hab mie jelieet, tofräd to sennen. Un ekj wunda eenjemol, wan wie dit wudden ons väanämen, em Läwen to doonen, kaun ekj die daut leewa aus eene Froag stalen? Woo jleefst du, wudd dise Kjoakj sennen, wan dit aul onse Enstalunk wia? Woo jleefst du, wudd onse Kjoakj sennen, wan dit actually en ons Hoat deep bennen wia, daut wie lieren, ons tofräd to sennen un dankboa to sennen, nich bloos fa de Dinja, waut wie han. Nu, please, siet dankboa fa de Dinja, waut wie han. Wie wellen dankboa sennen. Oba wie wellen nich bloos dankboa sennen dan, wan wie de Dinja han, waut wie han, waut wie wellen. Wie wellen ons uk lieren dankboa to sennen, wan wie de Dinja nich han. Nu, de näakjste Varsch, ooda de näakjste Poat von disen Varsch 12, sajcht es dit. Wadaholt daut eefach, waut hee jrods jesajcht haft, hee sajcht, ekj hab daut Jeheemnis jelieet. Saj mol jelieet. Ekj hab daut Jeheemnis jelieet, en aule Loagen tofräd to sennen. Hauptsächlich krakjt waut hee jrods jesajcht haft. Ekj hab daut Jeheemnis jelieet, en aule Loagen tofräd to sennen. Okay? Ekj kaun saut sennen ooda hungrich, ekj kaun saut ooda hungrich sennen, rikj ooda knaup haben. Ekj hab jelieet, en aule Loagen tofräd to sennen. Es daut mäajlich? Un no disen Varsch nu, nant Paulus daut, daut es een secret, daut es een Jeheemnis. Weet jie, waut een secret es? Weet jie, waut een Jeheemnis es? Aus wie kjliene Kjinja wieren, dan vetalden dee, wan wie kjlien wieren, dan vetalden dee ons mol eene Jeschicht, dan säden dee, waut kjeem dit sennen? Daut jie noch mol daut? Un wie jlikjen secrets, because nu, wie de eensje, waut daut wisten, so, wie wellen kjeenem daut sajen. Wie wellen secrets vetalen, wie wellen kjeenem daut sajen. Oba de secrets wieren eenjemol soo goot, daut wie daut jlikj kunnen stellhoolen, dan musten wie de Menschen daut sajen, right? Daut brukt 20 Menschen, om de Jeschicht stellhoolen, so. Dee säden ons waut, daut es een secret, un nu woa wie daut een secret hoolen, oba wie woaren daut wäajen aundre Menschen sajen, wäajen daut es too eene goode Norecht, om daut nich sajen. Un daut es eefach, waut hia aunjeit. Dee sajcht, Paulus sajcht, daut es een Jeheemnis. It's a secret. Daut es een Jeheemnis, wan wie wellen dankboa sennen un tofräd sennen en de Loagen, wua daut nich scheen jeit. That's a secret. Okay? Oba de secret es nich soo secret, daut hee ons daut nich sajen woat. Un dit es daut sea goode Dinkj von de Bibel. De Bibel es ons nich jejäft, om Gott vestäakjen, soo aus Religion daut eenjemol deit. Religion prooft Gott, de Woarheit von Gott to vestäakjen un de Menschen to grulen. Wie haben de Bibel jekjräajen, om daut Gott sikj openboaren deit. De Bibel es doa, om daut Gott ons de secrets von Läwen wiesen deit. Okay? Daut es waut wie de Bibel haben, daut Gott sikj opmoaken deit to ons. Un daut sajcht, daut es een secret, okay? Daut es een Jeheemnis, dis Wajch von denkjen, daut wie kjennen tofräd sennen un dankboa sennen en aule Loagen. So, waut es de secret? Wäa von junt kaun mie sajen? Waut es daut Jeheemnis, toom dankboa sennen, von Hoaten dankboa sennen, butajeweenlich dankboa sennen, wan du aules hast, wan aules schauft, un dankboa to sennen un tofräd to sennen, wan nuscht schauft? What's the secret? What's the secret? Waut es daut Jeheemnis? De näakjste Varsch sajcht es dit. Un dit es daut Jeheemnis, dee openboat daut un sajcht, de Varsch 13 es dit. Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Nu, dit es de Varsch, waut jie veleicht aula kjanen. Un wan jie dän noch nich han june Bibel jeläst, dan ha jie dän veleicht ieescht mol, wua mol jeseenen, veleicht aun de Football Players äare Back noch jeschräwen ooda ieescht waut, right? Because dit es de Varsch, waut wie emma jebrukt han, om aules em Läwen doonen. Wan ekj ieescht waut nich kaun un mie jankat waut, dan, well, ekj kaun aules en Jesus, waut mie stoakj moakt, right? Dit es eent von de Varschen, waut daut gaunz dollste ut Kontext jenomen es von waut ekj kaun, soo wiet. Because wie brucken dän emma toom sajen, ekj kaun aules doonen en Jesus, waut mie stoakj moakt. Mie jankat dit, ekj kaun et doonen. Mie jankat jant, ekj kaun et doonen, because ekj hab Jesus em Hoat. Waut dee Wajch von denkjen deit, es dee moakt ons denkjen, daut nu sie ekj een Christ, nu es Gott mie aules schuldich. Okay? Denkj doaraun, daut dis Tekst es jeschräwen, dis Varsch es jeschräwen en een Kontext, Numma eent, wua daut vetalt von tofräd un dankboa sennen. Dit es jeschräwen en een Kontext von, ekj kaun emma dankboa sennen, ekj kaun emma tofräd sennen, wan Dinja uk nich schaufen. Daut haft met Mentality to doonen. Numma twee, dis Varsch es jeschräwen nich von wua aules fein schauft. Dis Varsch wia nich jeschräwen aus eene Kjoakj toopkjeem un dee hauden äwa jenuach Jelt. Dis Varsch es nich dan jeschräwen, wan de Menschen ieescht soo väl wieren, daut dee musten eene niee Kjoakj buen. Dis Varsch es nich dan jeschräwen to eene Tiet, wua kjeena vefolcht woat. Dis Varsch es jeschräwen von ut eene Prison Cell ooda von ut eene Stow, wua een Mensch beschloten wia fa eenen Gloowen, waut hee haud. Dis Varsch haft Paulus jeschräwen ut een Jefenkjnis von Rom. Oba von daut Jefenkjnis schrift Paulus, okay, Numma eent, nich aules jeit soo aus ekj daut well. Ekj haud mol basically aules, waut mie jankaden wull, oba nu hab ekj nich. Oba ekj hab mie jelieet tofräd to sennen. Ekj hab mie jelieet dankboa to sennen. Ekj hab mie jelieet, soont dis Attitude to han, mau rajcht wan Dinja nich schaufen. Un waut es de Secret? Dee sajcht ons, daut es Jesus. Un ekj weet, dee von junt, waut sent en de Kjoakj oppjewossen, fa junt deit daut aundasch aus dee von ons, waut nich sent en de Kjoakj oppjewossen. Wie fungen een Dach Jesus, aus wie groot wieren. Wie hauden aule dise Dinja jeprooft. Un dan met eemol endat ons Läwen un dan wia Jesus aules fa ons. Some von ons, wie waussen en de Kjoakj opp un ons woat von Jesus vetalt. Un bombarded von aulawäajen, wie wellen han, jie sellen Jesus kjanen lieren. Un wie kjennen aule Sindachsmorjes von Jesus vetalen, oba wan Jesus nich eent un aules woat en ons Läwen, please horch no dit, dan kjenn wie nich dankboare Menschen sennen en aule Omstend. Wan Jesus nich daut Zentrum woat von ons Läwen un von aules, waut wie doonen un aules, waut wie han, perseenlich to ons, wäajen hee leeft ons, wäajen hee ons jesäajent haft, wäajen hee soone groote Jnod haft, dan kaust du nich dankboa sennen en aule Loagen. Because according to this Varsch, Jesus es de Secret. Daut es aules bloos wäajen Jesus. De Uasoak, wuarom wie kjennen dankboa sennen, nich bloos wan Dinja fein schaufen, oba uk wan Dinja nich fein schaufen, es wäajen Jesus. Opp eene aundre Städ sajcht Jesus doa, un dee vejlikjt daut Himmelrikj met een Treasure, waut hee jefungen haft, right? Weet jie, waut de Tekst sajcht? Eent wäa? Dee sajcht, doa jeit een Maun un dee vekjeft rein aules, waut hee haft, fa disen eenen Treasure, waut hee jefungen haft. Fa disen eenen Schauz, waut doa es. Waut es daut? Daut es Jesus. Because hee haft Jesus jefungen un en Jesus hab wie dän jratsten Treasure, waut wie em Läwen kjennen han. Daut es de Secret benn, toom tofräd sennen, toom dankboa sennen. Un ekj well vondoag dit to ons sajen. De Uasoak, wuarom väle von ons nich dankboa kjennen sennen, nich tofräd kjennen sennen, wan Dinja nich schaufen, es because wie missen een Punkt, un dee Punkt es Jesus. Un ekj weet, daut hieet sikj eefach. Un daut es eefach, oba daut es de Woarheit. Du kaust die met däm Mejal befrieen, waut du gaunz doll em Läwen jleichst. Du kaust die met dän Jung befrieen, waut du emma jedreemt hast. Du kaust no de Kjoakj foaren, wua daut gaunz baste schaufen deit. Wie kjennen aule Joa toopkomen un een huagen Budget moaken un emma hecha moaken un aule Joa äwajäwen. Oba wie woaren nich kjennen tofrädne Menschen sennen, wan Jesus nich woat perseenlich sennen to ons. De gaunz eensje Wajch, om tofrädne Menschen sennen, es, wan wie Jesus dän Zentrum moaken von aules, waut wie han, aules, waut wie sent. Because onen Jesus hab wie nich eene Kjoakj, onen Jesus hab wie nich Leew, onen Jesus hab wie nich eene goode Norecht, onen Jesus hab wie nuscht. Un ekj wensch, wie wudden ons lieren, dän Secret von tofrädne Menschen lieren. Un daut haft nich to doonen met woo väl wie han, nich to doonen met woo väl wie kjennen, nich met woo väl wie aul jedonen han. Daut haft to doonen met Jesus. Nu, ekj wudd jleichen, daut daut Worship Team wudd oppkomen. Ekj well daut kjarta moaken vondoag. Ekj wudd jleichen, daut daut Worship Team wudd oppkomen. Un ekj wudd jleichen ons aus Kjoakj, noch eemol dise Froag to froagen. Un ekj well junt dee froagen. Waut moakt eene feine Kjoakj? Waut moakt eene goode Kjoakj? Un ekj saj junt ieescht, ekj well junt wada sajen, eene goode Kjoakj moakt nich, wan daut eene Häad ondankboare Menschen sent un emma ontofräd fa waut wie nich haben. Eene Kjoakj, met wäm daut scheen jeit toop sennen. Kjinja, kaun ekj junt een Secret vetalen? Nich june Elren daut sajen, daut ekj junt dit jesajcht hab. Wist jie daut, daut je dankboara jie sent, je mea jankat june Elren fa junt to doonen? Daut soo. Wuarom? Wäajen daut jeit scheen met dankboare Menschen toop sennen. Okay? Dankboare Menschen, met dee jeit daut scheen toop sennen. Doa jeit Dinja to doonen met dee, daut sent Teamplayers, dee schaufen toop. Dankboare Menschen, dee sent soo auntrakjend, daut aule Welt well met dee toop sennen. Un kaun ekj junt sajen, eent von de Uasoaken, wuarom ekj jleew, Menschen wellen en dise Kjoakj sennen, because wie sent dankboare Menschen. Ekj jleew, eent von de Uasoaken, wuarom Menschen daut goanich aunseenen kjennen, nich met ons toop to sennen, es because wie haben soo väl dankboare Menschen. Wan Dinja goot schaufen, wan wie haben, waut ons fält, dan sent wie dankboa. Un wie sajen daut, un wie läwen daut, un wie jäwen doano. Un wan Dinja nich soo schaufen, aus wie wellen, dan sent wie honest, wie sent vebroakne Menschen, wie sent op, oba wie lieren ons dankboa to sennen. Es daut, wäa wie sent? Daut jeit scheen met Menschen toop sennen, waut doa dankboa sent. Un wan du un ekj wellen de Welt dän Secret wiesen von wäa Jesus es, dan woa wie ons lieren dankboa to sennen un tofräd to sennen, nich bloos wan Dinja fein schaufen, oba uk wan dee nich fein schaufen. Un ekj wudd jleichen, wan jie wudden oppstonen vondoag zemorjes. Un wie wellen vondoag met ons gaunzet Hoat, okay, Jesus Dankscheen sajen. Un ekj well junt twee Dinja sajen. Wie wellen Dankscheen sajen, wua emma Menschen to die doonen ooda sent, waut du sust Dankscheen fa sajen, lia die Dankscheen to sajen. Ekj well han, du sust die lieren, de gaunz dankboaschte Persoon to sennen en dise Stow, uk en diene Famielje. Wäa well daut doonen? Jo, wie woaren mol Nummasch moaken. Wie woaren mol näakjste Wäakj trigjkomen, seenen, wäa daut danken kaun. Wie woaren ons lieren, de dankboaschte Menschen to sennen, oba wie woaren nich vejäten, daut de Secret doabie es waut. Wäa weet? Jesus es de Secret. Okay? Un wie wellen nich disen Treasure verbiescheeten. Un vondoag zemorjes, wan wie sinjen, wie meenen, waut wie sinjen. Un wie wellen daut von ons Hoaten sinjen. Un dan woa wie romgonen en de Welt danken, de Menschen danken, because wie sent dankboare Menschen, because Jesus haft aules jejäft. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.